Helo. David Davies ydw i. David Davies, y diwydianwr, yr entrepreneur. A heddiw rydw i'n cael fadnabod fel Teicwn Cyntaf Cymru. Ges i'n eni ym mis Rhagfyr 1818, y mentre bychan Llandinam, yng Nghanolbarth Cymru. Ges i fy magu ar fferm fechan. A gan mai fi oedd y mab hynna, bu raid i fi adael yr ysgol yn 11 mlwydd oed, er mwyn helpu'n nhad. Ond oedd gweithio ar y fferm ddim yn dod â digon o bres i ni fel teulu. Felly bu raid i fi chwilio am waith. Ac wrth weithio, dyma fi'n ennill fy nghyflog cynta. Felly, roedd y cyflogau yn cynnig ciniogau ac roedd y cynnilion yn cynnyddu. Ro'n i'n ddyn ifanc uchelgeisiol ac ro'n i'n benderfynol yn y blynyddoedd i ddod fy mod i'n mynd i gymryd pob cyfle a ddaw. Ac ro'n i'n byw yn Llandinam, o'n i'n awyddus iawn i weld tu draw i'r pentre. Ond oedd teithio yn y 1860au ddim yn hawdd. Cerdded, ceffil, ceffil a throl, cwch neu long os oeddech chi'n byw wrth ymyl y dŵr, neu os oeddech chi'n lwcus iawn, tren. Ond prin iawn oedd y rheilffyrdd yng Nghymru. Oedd angen mwy o rheilffyrdd ar Gymru i gysylltu'r wlad gyda'i gilydd. Rheilffyrdd fyddai'n cludo pobl yn ogystal â nwyddau. Menter newydd. Mae angen i bawb i weithio'n galed iawn wrth adeiladu rheilffordd. Tyllu, gosod, torri, llusgo. Tyllu, gosod, torri, llusgo. Tyllu, gosod, torri, llusgo. Ar ôl blwyddyn o waith anodd, chwslid a phoenus. Fe lwyddon ni i orffen ein rheilffordd cynta. Ond nid dyna'i diwedd hi. O na. Oedd angen mwy o rheilffyrdd ar Gymru. Rwydwaith o rheilffyrdd. Rheilffyrdd o Dyffryn Clwyd, 1858. Llanidloes, y dre newydd, Croes Oswald, Machynlleth, a nid dyna'i diweddu, o na. Nes i adeiladu rheilffyrdd yn Imbych y Pysgod, Hendi Gwyn, Pencader ac Aberystwyth. Nawr o'n i'n barod am fenter newydd. Glo. Yn ôl pob sôn, roedd na filiynau o dynellu o'r garreg fach ddi yma o dan entrad, ac o'n i'n benderfynol o ddod o hyd iddo. Cloddio, cloddio, cloddio. Am wythnos. Cloddio, cloddio, cloddio. Am bythefnos. Cloddio. Am fus. Cloddio. Am flwyddyn. Cloddio, cloddio, cloddio. Am flwyddyn a hanner. Gaech sylwch i gyd, os gwelwch chi'n dda. Chi wedi gweithio'n ddiorffwys yn bron i flwyddyn a hanner. Credaf yn wir bod glo o dan yn trad. Ond gyda chalon drom mae rhaid i fi gyfaddau. Nad oes gen i yr un geiniog arall i'w roed i chi. Cewch eich cyflog olaf heddiw. Mi fydd eich gwaith ym mhwll glo meind i'n dod i ben. Does gen i ddim byd ar ôl, mond hanner coron, a waith i chi gael honno hefyd. Ac wrth i mi daflu'r darn arian yr hanner coron i ganol y gweithwyr, dyma nhw'n sylweddoli fy mod i'n fodlon rannu fy ngheiniog olaf yno. Fy mod yn parchu y gweithwyr. A gan fy mod yn trin pob un fel ffrind ac yn talu cyflog teg, mi benderfynodd y gweithwyr weithio am wythnos gyfan arall heb gyflog o gwbl. Ac yn wir i chi,
yr wythnos honno ar y 9fed o fawth 1866, 220 llath I lawr yng Nghrombil y Ddeiar, deithbwyd o hyd i'r heinau glo gorau yn y byd. Llwyddiant o'r diwedd. Roedd galw mawr am lo. Felly agores I byllau glo Park, De, Eastern, Western, Pwll Glo'r Garw a Pwll Glo'r Lady Windsor. Oedd 5,583 o ddynion yn gweithio. A wnaethon nhw gloddio digon o lo I lenwi Stadiwm y Millennium. Dwy waith. Ond be o'n I am wneud efo'r holl lo? Wel, I werthu, ynde. I werthu dros y byd I gyd. Ond sut o'n I mynd I allforio'r glo? Llongau. A nifer ohonyn nhw. Y dociau mwyaf yng Nghymru o dociau Caerdydd. Un o dociau prysuraf yn y byd. Ond oedd dociau Caerdydd hyd yn oed. Ddim yn ddigon o faint I gynnal yr holl longau. Oedd angen dociau newydd. Felly mi benderfynais I adeiladu dociau newydd yn y Barri. Dechreuodd y gwaith ym 1885 a gorffennwyd yn 1899 gan gostio bron I 2 filiwn o bunnoedd. Nes I adeiladu rheilffordd arall, o Rhondda at y Barri, fel bod ni'n bosib cludo'r holl lo yn syth at y llongau. Roedd y pyllau glo yn llawn glowyr, yn cloddio. Y trenau yn llawn glo yn cael eu cludo i'r docau lle roedd y llongau yn aros I allforio glo. David Davies, The Ocean Coal Company Limited, ar draws y byd I gyd. Rwy'n hen ddyn erbyn hyn. Wedi gweithio, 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 ac wedi blino, blino, blino. Mae yna gofeb bod hwnna yn Llandinam, wrth ochr y bont Heiarn, y fenter gyntaf, ac un arall yn y Barri, ar bwys y dociau, y fenter olaf. A mae'n bwysig I chi gyd I gofio. Mae rhaid I chi credu yn eich gallu I lwyddo. Mae rhaid I chi fentro. Os na newch chi fentro, fyddwch chi byth yn gwybod.